Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tabi menyadi betemu betemu baru kitai au ba tusun kedua Ensera Jebul enggau Pungga ari Panggau Libau tu menyadi. Aaa aku rindu endar ke Ensera Jebul tu. Ke gaga menyadi aku Albert. Nya alai terima kasih Albert diatu tusun kedua. Em da whatsapp ngagai aku tu menyadi tetulis iya whatsapp ngagai aku. Tudah Pungga enggau Jebul. Seduai iya tadi lalu mupuk mulai ke diri empu semudah ke nepu kayu dalam seladan penuh mega lalu ditambit. Enda seduai ngibuh ke burung tiung ke bejaku agi. Ai nyingkang seduai mupuk ninggal ke endur nya. Singkang seduai begadai-gadai nujah ai nujah emperan enda bangat lama nya baru seduai datai. Nuju bilik. Lebuh seduai ke datai nuju bilik, dia deh Pungga lalu bejaku enggau Jebul. Akan. Anang nengah mua nyin tu akan. Nengah uju bilik tu, tangga uju bilik titi tua. Mbi kena dipeda orang tua ngambi kayu. Apu nama baka nya akan ukai tua enchuri. Enda enchuri makan. Tang lagi orang ke nunda tua. Meda temayuh kayu ulih tua. Pia ke tudah pungga. Nyu ngaru pala tudah jebul. Amat ga. Nama gaga tudah pungga ngemai jebul ari uju bilik. Nadai ke gaga. Ngelama tu nang tari mua nyin belama ke jalai keretiti. Engka ngamat ke papas korang ke kan mou. Nya alai nyau seduai iya. Mupuk nengah uju bilik. Iya medatai ba uju bilik sida pungga. Ada tiki duai iya. Tangga uju bilik tadi. Lebuh seduai ke niki tangga uju bilik dinga nyemunyi ke nyabak orang. Ke kisi nyabak kediri diri. Apo. Nama nya munyi indai nyabak. Pia ku tudah jebul laban iya pengindai ngagai indai tudah pungga. Oh amat nya ka nama indai nya ba. Nya alai niki seduai ang nyampat ke singkang kaki diri empu. Laban ninga indai pungga ke sesedan sintak sabak nya tadi. Nya melebuh seduai ke datai lalu dengkah ke seladan seduai ke penuh enggau kayu. Endang amat, indai pungga meh nya benung nyabak. Apo indai, iya lapa dih nyabak baka nya. Kayu dambi ke menduai ga nama nganu nya nganu ke menduai dih indai. Pedih ati ke kemenduai pia ku tudah pungga. Inda dum enda enda pedis ati. Tang aku sinu endar. Sinu dum nya alai nyu enda berasai nyu nyabak. Neh nama utai ke ngasuh sinu di indai nadai nya nyu sabak ke da. Makai makai ke kitai idup idup ga tua taja apai nadai. Niang apai lama udah ninggal ke tua kediri iri pia ku tudah pungga bejaku enggau indai iya. Ih nya medum. Aku tadi ninga utai tak bejaku. Munyi tu jaku utai nya. Teliu liut pungga enggau jebul enda malu. Bujang belama lalu enda bini kada ke bini. Nya nya jaku orang ke dinga aku nyindir. Pia ku indai pungga. Malu aku dum. Lama amat deh udah enda bini bujang. Nyu tambah agi siku agi nya. Igat jebul ke nambah. Pia ku tudah indai pungga. Eh, dika tundi burung tiung indai. Burung tiung nya ukai kitai serumah. Nadai orang nyindil munyi nya enda orang bejaku. Sapa berani bejaku? Ti berani bejaku ke madah ngagai akan Bungai Nuing la ke akan Bungai Nuing mepat orang ke bejaku nya. Pia ku tudah pungga nyaut indai iya. Iya bekeni ku seduai nemu nya burung tiung nah. Emm. Burung tiung ukai enda nemu terebai deh indai. Din tadi dulu betemu ke nuai lebuh maya ke ngambi kayu api. Nya terebai engka nyu ke perabung rumah kitai tu. Nya ke dinga dia bejaku. Pia ku tudah jebul ga nyaut indai pungga. Nya alai lantang ka ati tudah indai pungga. Nya. Meda kayu api ke udah ambi datai iya lalu berapi. Surung kiba surung kanan au uhh macham mega utai menyadi semua utai lalu ditenah ke pemakai laban hari ke sigi udah tengah hari. Mansau asi tadi lalu bekangau pemakai mega sida tiga. Nya alai lebuh ke makai dia indai pungga lalu bejaku baru. Nya meh aku berati ke tadi gat. Sangka aku orang ke nyindir bejaku kulu kili. Betul ke jaku burung nya. Dia adi nadai tetemu ke orang ke kerindu ke ati ngelama tu igan. Pia ku tudah indai pungga nanya pungga empu. Em. Bisi ga orang ka indai tang aku ke empai bisi ati. Agi belala endar ga idup bujang. Enti semina ka ke aku enggai kedi enggai menyadi. Enti iya ka ke aku enda tau enda nguai. Aku enggai mega jauh ari kita kelebih agi di indai kediri enti aku nguai ke orang. Akan Keling selalu mengajar aku enda tau ninggal ke menua Panggau Libau. Nya pekat akan. Pia ku tudah pungga nimbal indai iya. Nya alai ninga nya munyi nya dia jebul lalu mansutka penemu iya. Iya nama lalu dijaku nya indai deka ngasuh akan bini pia. Iya sama dasuh dom, sama dasuh tau seduai. Tu pengawa kitai udah ga lepa bumai udah ga ngelebus. Enti seduai deka mindah. Ukai muru ku dum enda. Tau mindah. Engka bisi tawing ke ulih ditemu seduai. Ngiga pengidup kediri empu. Ila pulai ke ngagai ku kitu. Pema udah temu ke orang ke patut. Pia ku indai pungga bejaku enggau seduai iya. Nyo. Nyu beperening pangan diri empu. Jebul enggau pungga. Akai dai. Ma mejaku indai te munyi tu pia ku dalam ati seduai engka pia mega nya ngansa seduai bini. Laban indai ke bebela bebasu gari berapi nyudah tuai. Em betul ga jaku nya. Nya alai lebuh maya seduai ke duduk deruai deh pengudah ke makai maya nya nadai orang ngulu seduai iya berandau mega seduai iya. Enda ulih enda belelang tua kan. Ngiga tipak ngiga tangkup tua. Tua nyudah tubuh dua di niap indai ulih nyangkung tua berapi bebasu gari tua semua utai meh. Ni ke mengkani babi mengkani manuk mega iya. Sigi amat gentang nya. Ih nadai ku mantah dakan. Enti tetemu. Enda salah. Tati nadai ka ti ku enggau ne. Nadai ka nyadi bebini baka ngambi batu da pendai. Batu nyamai makan enda mindah enda nginsit. Hahaha pia ku jebul. Nadai bini ke batu da kan mensia. Anya malai nya mah ku ke madah ha. Laban ke mensia da kan. Ti bini ke batu nya mai tak ambi aja ni ke manah ku jaku da pendai. Tu mensia nya alai jaku ke munyi nya lebas tadi. Ku jebul ga. Munyi ke nemu ari pungga. Tusah endar. Pendiau jebul tu ke nya nyadi au enda ulih disakal kitai. Haa. Saut iya macham-macham utai kena iya nyaut. Tang iya tu tadi setuju ga ke penemu orang. Enda iya mantah. Nya alai meda ke baka nya dia pungga lalu bejaku enggau jebul. Ke setak tu akan aram ngagai akan Keling. Nanya penemu iya. Aku tu tan nyeregu bulu pama disebut ku orang indu akan. Amat aku orang Panggau tang nya mah enggau peneleba utai tu akan. Pia deh ku iya. Tuan nanya penemu akan Keling ni nemu. Iya bisi utai ke patut iya bisi penemu bukai. Nya alai ninga munyi nya enda nyau seduai angkat mupuk ngagai ruai tudah Keling. Maya nya Keling din iya amat benung teruai. Enda nemu pengawa Keling maya nya ke bepuput ke api ba dilang laban ke nyalai antu pala. No. Lebuh seduai ke datai dia nya tekenyit tudah Keling. Lalu mening ga seduai iya ninga rejat kaki. Apo akan seduai? Au tuai iya akan. Tak semina akan nemuai ke di bisi mega utai ke disebut nya lagi akan iya lah nyu menung bediri nyebut. Pia ko tudah pungga. Au duduk makan ku enda mengasuh seduai di bediri. Nya alai, sepengudah dua-dua nya duduk, nya baru Keling nanya seduai iya, Nama pengawa sehari tu akan? Ih, pagi tadi ngambi kayu api akan. Kayu api ke kayu ke ditumbang ke didin akan ah, demperan din nya dambi ke meduai. Nya meh tudah Keling lalu malik merening seduai iya. Eh nama dambi duai dah abis? Enda akan. Nadai kami duai bangat tenyuka ngambi nya ambis. Nama ke kena di dah. Pia ku tudah pungga bejaku enggau Keling. Emm. Nya alai Keling lalu nanya tuju pejalai seduai iya. Au. Aha. Nganti kitai nyambung menyadi. Manah ensera tu. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.